Ашьжьымҭан ателеоператорцәа русура иалагаанӡа абри ауадаҿы ртехника ҵәахны иахьыҟоу аҭыԥ аҿы иааины ишьҭыхны аҭыхрақәа рахь идәықәлоит. Алықьса Баструков зегь раԥхьаӡа иааиуаз аоператорцәа дыруаӡәкын, иара ишкаԥ аҿы итехника ҭыганы аҭыхрақәа рахь иҿынеихон, хәышықәса иалагӡаны анҵамҭақәа иазирхиахьоу маҷмызт. Аҵыхәтәан иахьа араҟа иҭацәуп, иара дақәгәыӷуаны Москвантәи аматериал бзиа ааишьҭып ҳәа, аха игәҭакы нагӡамхеит. Мызкоуп иҵыз Алықьса Баструкови Сариа Кәарцхиаԥҳаи Аахыҵ Уаԥстәылантәи ихынҳәижьҭеи. Усҟан изцыз ашәаҳәареи акәашареи рҳәынҭқарратә ансамбль артистцәеи дареи ирыбжьалаз агәыбылра иахылҿиааит Москваҟа ицарагьы. Иколлегацәа рахь иааишьҭыз ари авидеоанҵамҭаҿы иубаратәы иҟоуп шаҟа деигәырӷьо уахь ицара. Вот так, Сарика, мы едем. Лиоха ҳәа иарҳәон. Аусеицура ажурналистцәа зегь бзиа ирбон. Еиҳа иуадаҩыз аҭыхрақәа аныҟалоз Баструков дҳацышәҵа ҳәа аҳәара ҟарҵон. Аԥсны дыҟа, аҳәаанырцә дыҟа зехьынџьара ажәабжьқәа рҿы аус зуаз аӡӷабцәа иашьаҵас илаԥш рхын. Баструков шижәлазгьы аԥсуара ихы инаркны ишьапаҟынӡа даԥсуан. Ара раԥхьаӡа акәны санааи ҳанеибадыруаз, Лиоша Баструков Сариа Кварацхелиа ҳазгылаз ԥсышәала ҷҷаҳәа ацәажәара далагт. Абри доурысуп шәымҳәаӡеи, аԥсшәа абеидыругьы аасгәахәт. Раԥхьатәи скомандировка иареи сареи ҳаиццеит. Ну, иара ида уаҳа аӡәы сиццоит ҳәа сыҟаӡамызт. Убасҟак, убас иусу ицура абра Аԥсны ҳшыҟамызгьы имариан, дгәамҵӡомызт. Сариа, сестричка, еихып ҳәа ҳаҟоуп, сейчас мы всё исполним ҳәа абас дсывагылан аҭыхрақәа рышҟа. Аахыҵ Уаԥстәылантә ирацәаҩӡаны исзырҩит. Абарҭ дара иахьа уаҵәы иаараны иҟоуп, сышәԥылоит ҳәа реиҳәахьан. Ну, как так, он же обещал нас встретить, что с ним случилось? Зегьы ргәы далсит. Иахьа рылахь еиқәуп аԥсуа телехәаԥшра аусзуҩцәа. Ашьыжьтәи ҳаизара еснагь анҵамҭақәа реилыргара иазкызгьы, иахьа Алықьса игәалашәара иазкын. Лиоха ииҳәаз, Лиоха иҟаиҵаз, Лиоха акадр шибаз, ацәажәаха ҳаибамҭо, ҳалаӷырӡқәа ҳзаанымкыло гәыблыла даҳгәалаҳаршәоит. Хәышықәса роуп иҵуа Алықьса Баструков ателехәаԥшраҿы аус иуеижьҭеи. Уи аамҭа иалагӡан ибаҩхатәреи еиҭакԥхықәреи ааирԥшит. Иҟам ихы зыгижьыз аҭыхрақәа, изынамыгӡаз адҵа, ҳхы иаҳмырхәаз акадрқәа. Убасҟаара игәы азыҳаҵҳаҵон иусура. Иааԥсарагьы инубааломызт, мызкы иалагӡан 35, 40 анҵамҭа анҭихуаз ыҟан. Иара иман ҟазшьа ҷыдак зегьы дызларылукаашаз. Есышьыжь зегь раԥхьаӡа даауан, икамера, иштатив, ифлешка зегьы еиқәыршәаны, сазхиоуп аусура ҳәа дааины иҳәаны, икамера аҭыԥаҿ иргылон. Иаразнак ахәыцра салагон аԥхьа иҟало аҭыхрақәа, иаразнак ала абӷьыц данысҵон исышьҭуа, Лиоша ҳәа иаҳҳәон хьыӡшьарас, Лиоша иоуп ҳәа. Иламыс ҳаракын цәгьала. Иахьа хәыҷык иуадаҩуп иара изын ажәа ԥшӡаны аҳәара. Аха еснагь ҳгәаҿы дынхоит Алықьса Баструков иусура бзиала, игәырҵҟәыл бзиала, иҭакԥхықәра ду ала, зегь рыла, иламыс, ипату, ичеиџьыка, зегь рыла. Арҭ акадрқәа зегьы ишәгәалашәоит, иҭыхын 2021 шықәса рзы, амитинг аан. Иҟалеит аиҿагылара, аҭагылазаашьа шәарҭахеит. Алықьса икамера иманы ахҭысқәа рыгәҭа даанхеит. Игәы иҭамызт аҽыԥхьакра, иусура иациҵон, ашәарҭара данҭагылагьы дыззхәыцуаз икамера акәын. Аиҳабыра реилатәара, жәлар реизара асессиа, атәыла ахада иԥыларақәа, араионқәа рҟынтәи анҵамҭақәа, ахәышәтәырҭақәа, ашколқәа, арратә ҽазыҟаҵарақәа, Алықьса Баструков инапы иҵимхыз акадрқәа ыҟаӡам. Ҳара ҳусураҿы апрофессионализми ауаҩреи еицызароуп. Алексеи Баструков дагьуаҩын, дагьпрофессионалын. Егьарааны, егьаҭыхра ыҟазаргьы, ахаан мап аҳәашьа издырӡомызт, иара урысшәала абри ажәак иҳәон: «Хорошо, понял», идуҵозаалакгьы. Ахаан исхашҭуам, ахҭыс, арҭ рҩызцәа ахҭысқәа рацәан, аха зны аҭыхра дыҟан ихараны, дааит, ашҭа дааҭалеит машьынала. Убри аамҭазыҳәан иаҳзасит, аҭыхра ицатәуп ҳәа, убри иҭаҳамхар ҟалаӡомызт. Абалкон ахь снықәыԥшын, иаҟада ҳәа, Алексеи Баструков амашьына дааҭыҵуан. Уажәы аҭел акыхагь сымаӡамызт азыҳәан сыбжьы ныҵакны, Алексеи, иҵегь ицатәуп аҭыхра анысҳәа, сажәа ҩбамтәкәа сабацо ҳәагь дысмазҵааӡеит. Имашьына дынҭалан дцеит, нас ҭелла иасҳәеит дахьцоз. Абас даан. Нас иааԥсоит аоператорцәагьы, акорреспондентцәагьы, хәымш аус анырулак зегьы ирҭахгәышьоуп аԥсшьара. Аха убыс иҟалон аҷаԥшьара гәыԥ аназымхоз, иҵегь анацлоз аҭыхрақәа. Уизасцыԥхьаӡа хорошо понял иҳәон зегь рзыҳәаны. Алықьса Баструков ҭеиҭыԥшла иузгәамҭоз иакәмызт, знык ибла ихыԥшылаз урҭ ирхубаалон ҵҩа змамыз агәыразра. Раԥхьаӡа аусура санааи, исгәалашәоит, абраҟа абри ауадаҟны дааҩналан, дауӡа, абри дызусҭада сҳәеит, абас инапы аасымеидан, сара Лиоха сыхьӡуп, Баструков сыжәлоуп, иҳәеит. Убри нахыс ҳаиҩызцәа бзиахеит, есымша аҭыхрақәа рҿы ҳаицын, абыржәы аҵыхәтәаны иаргьы саргьы еицҭаҳхон. Даара алаф иҳәеит, дгәырӷьаҵәа дыҟан Урыстәылаҟа дахьцоз. Исыздырам, џьара цәалашәарак имазу, мамзаргьы ус баша изырҳәаз, ус иҳәоит, уажәшьҭа хәышықәса ҵуеит абраҟа аус зуеижьҭеи, иҳәеит, џьара ак сыхьыргьы, анҵамҭа бзиа сзышәымкӡои, саԥсаӡами, иҳәеит, уи иуҳәо закәи, ушԥаԥсам, сҳәеит. Иара ҳицны ҳанцоз аҭыхрақәа рахь акгьы ҳацәшәаӡомызт. Акагьы ҳацәшәаӡомызт, избан акәзар убас абаа ду еиԥш дҳадгылан. Акы бацәымшәан, ибзианы иҭысхуеит, сара сынаивагылан, абас исҭахуп, Лиоха, лайф сҭахуп, Лиоха, асинхрон абыржәы инаҳҵароуп. Абри, сара аҭыхрақәа аныҟоу, нас абас апланка ҳасабала ҳаназнеиуа, бацәымшәан, сестричка, ҳәа есымша, всё на высшем уровне сделаю, абас, даара ибзианы бысҭысхуеит, акгьы бацәымшәан, иҳәон. Убри аҟара дҳахӡыӡаауан, аҭыхрақәа ҳаман, аӡӡа аахра аныҟаз Крещение, абнахь Каманҟа ҳцеит ауха. Даараӡа ихьҭан убысҟан. Ахьҭа ҳакит, саргьы ахьҭа сакит, ахьҭа сахакыз иара дсыхӡыӡаауа, убаи ак ҳаԥшаап, баи быҩналап, иҳәеит, анаба иҭынхацәақәак ибан, ачаи ҳзыҟаиҵеит, ицәыҳә-цәыҳәу уа сааҭк аҟара ҳтәан, нас аамҭа анаа, аӡиас ахь ацара, амашьына бҭатәеи, иҳәеит, сара схала сцоит, ара иҭысхуеит, бҽырԥха, иҳәеит. Уигьы даараӡа иуаҩра ҳнарбон. Алықьса Баструков ашьыжь данааилак, аоператорцәа зегьы акаҳуа рзиршуан. Анаҩс аҭыхрақәа ахьымҩаԥырго иалацәажәон. Иҟалалон 5 сааҭк инарзынаԥшуа аҭыхрақәа анымҩаԥысуазгьы. Усҟан аус ицызуаз ажурналисти аҩбатәи аоператори блала акәын ишеибадыруаз. Акорреспондент ииҭахыз акадр игәы иҭиҳәаауан. Если нас вместе в дуэт отправляли куда-то, с ним было очень комфортно работать. Мы друг другу подсказывали, как что делать. Он подсказывал, то я ему подсказывал. Можно сказать, что иногда даже, так скажем, наперегонки играли, кто лучше снимет, кто это. Ну, всегда с ним было весело ездить, куда бы мы ни ездили. Аҩызараҿы ухы иааимаз зегьы, акагьы дамеигӡаӡакәа дудгылон. Агәылараҿы уи аҳәара сзыцәгьоуп, уажәы агәылацәа иҳамоу ҳацәгьоума, ҳабзиоума, акагьы дамеигӡаӡакәа адауа еиԥш дудгылон есымша. Ҩыџьа-хҩык ирзеилмыргоз агәылараҿы ацәгьа абзиаҿы ихала иҟаиҵон. Аԥсуа телехәаԥшрахьы ҿыц аусура иааиуаз аоператорцәа ракәзар, ҷыдала дырзыҟан. Иҭахын иара иеиԥш рзанааҭ рнапахьы аагара рылдыршарц. Аҭыхра аҟынтәи санаалак есымша, Заур, уааи, иҭухыз гәаҳҭап, иҳәон. Сҭыхымҭақәа дрыхәаԥшуан, нас иахьиашоу, иахьиашам исыҵеиҳәон, нас амонтаж анаҟарҵо аӡӷабцәа абас иаҳа ирзыманшәалахоит, абас иҟауҵар, абас ҳәа, нас есымша исыҵеиҳәон. Арҭ акадрқәа мызкоуп ирхыҵуа, ҳколлектив рҽеибыҭа ҳколлега лчараҿы ҳаҟан. Аҭаацәара ргәырӷьара, реицыҩшара, акәашареи ашәаҳәареи рыцын. Алықьса иакәзар, уи аҽны игәыҭбаара ишаҵанакуа еиԥш, ԥсыуала дкәашон, дшәаҳәон. Аԥсҭазаарахь имаз абзиабара еиԥшгьы, иааигәа иҟаз игәыдыҳәҳәало иԥхара шәахәақәа риҭон. Алықьса Баструков иҩызцәа рзы Лиоха, згәы разыз, иҳалалыз, зус ҭакԥхықәрала иазнеиуаз, еснагь зхы-зҿы зхаччоз, ихуҳәааша ажәақәа рацәоуп. Иколлегацәа ҳзы иара иҟамзаара цәыӡ духеит. Ҳара ҳусура иацаҳҵоит, ҳуал наҳагӡоит, уи ихьӡ ҳанҵамҭақәа рҿы уаҳа иҳамҳәаргьы, игәалашәара наунагӡа иҳацзаауеит.